Vinaka vakalevu turaga kei na marama na Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh. Breakfast crackers. Qo na itokani Rocks Nabuta, ouch mama. Na nomuni itokani qo Mike Radua. Ia o Mika Qalobula. Keitou se veidredrevakataka tiko ga qo na ulutaga oya. Sega, e baleta na icoi ni tiko vinaka me tabea ni vei iko na Vakarauwai qo. Na cava? Io, me dua na veleti. Io, io. Sa vakabata vakacamu vinaka tu yani kina na bisikete qo na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Io, io, io. Dua tale na liga i tinai Debora. Io. Me toka kina dua na bilo, qo sega ni bilo mage. Io, io. Me bilo kava. Bilo kava. Bilo kava na 10,000. 10,000. Cawa, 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 cawa. Cawa vinaka sara tu ga. Io. Me se kaci tu i tamai Debora. Io. Tamai Debora. Io. Tamai Debora, na katalau sa qai yaqona levu tu qo, e? Yaqona levu, io. Me se vakavukivuki toka vaka na meteresi. Io, io. Me se vakatoboci tu vaka na meteresi. Io. Okei, tinai Debora ya. Io. Dua na ilokoloko, mo tacaqe vakalasulasula. Io. Mo tacaqe ya. Io. Qai daife. Daife, na ka sara ga e liu yani dakuna na bilo ti katakata. Me sa tau i dakuna na bilo ti. Io, io, io. Me qai drodro. Qai drodro. Na qai drodro ya. Ena qai drodro ga vua na kena tobu. Qai vola e dua na maka vulavula mai. Sa na qai yacaqu tu ya, ei, o via, ouch, ouch, taba, ouch, lo e liu vula i bula. Ni sa na qai ya, iko sa na luvu sikaleti tu. Kevaka iko sa na mana mo sa luvu sikaleti tu, volleyball tu, taba. Sa na qai lori tu na maka ni drau ni moli, e? Ni cici tu ya, me yacova sara ga na vanua lai tao. Io, io. O kemuni dou qaravi sara tiko ga vaya me. Io, na veivakarauwai. Na veivakarauwai kece, baleta ya na nona vakasama o koya, e? Sa dina. Ni da cakacaka tu mai, ni o dua yadra, kila vinaka ni da cakacaka tale tu vakamataka. Oti sa qai suka tu qo sa bogi qo. E, mosi tiko ya, ni sega ni dau caka tu mai vale. E, warai ni dau caka vei au, ke caka vei koya, tinai John, o tinai John mai vale, o koya kaci ga vakatolu. Oya, raica? Tamai John, e. Da katalau sa vakarau. Tamai John, sa warai la ni o rogo na kaci vakatolu ya. Qai o qara na kemu ikatalau. Qai o qara na kemu ikatalau. Qai qara o cei tevuku na nomu binikada. Io. Ia, me da dau rokova ni sa ra kaci na watida. Kaci na watida. Yadra sara vakatotolo kau tiko yani vale ni binikana. Ita vale mara qarava tiko, e? Dua na cakacaka levu na tevu binikana, oti ya ra lai maseta yani kana. Donu, donu. O keda qo. Io, ko qai caka qo vei, ouch. Sa qai da tu tamani turaga lelevu, vakatoka tu na qaravi tu o Tui o Nepukanesa. Lele tale o Nepukanesa tu. Ko qo, e, se qaravi na rumu, ko ra vakamotoka vaqo, era gunu tiko ga loma ni motoka. Ra vakasigalevu ga motoka, ra dina ga loma ni motoka. Toso dina ga, mo sa toso vei, toso. Sa vaqo tiko. Sega, ia, au tale ga dau vaya. Raica qo. Gauna ga ni sa dau kacivi ga katalau, baleta ni dau yadra bogi yani. O ratou dau katalau ga i liu, na gauna yadra mai kina qu mai katalau. So na gauna dau yadra tu mai na 9, na 10, sa gole ga mai cakava ga na kequ. Io, koya ga cakava qo, au tiko itukutuku i matanidamui tiko, Mike. Io. Au na noqu ivakarau tu i vale ya, na ka kecekece e program taki tu i vale, niu sa calata na kena gauna a program taki kina. Au sa kila tale, au na sega ni vakaoqara tale e dua. Right. O yau sara ga vaka au, kevaka au sa bera tale gona ni katalau, kua tale ni o raica ga na ka tu va na teveli, sa rawa ni o katalau kina, cakacakataki iko yani. Right. Kua tale ni o lai kacivi tinadratou mai na gone, se vakaoqa tale dua na gone i vale. Io. Ke sa gone ni sa lesu mai na gunu yaqona na bogi. Kua tale ni o vakayadrati tinadratou na gone, se o taroga tale dua na gone i vale. Na cava na vakayakavi, dou vakatakatara mada. O sa calata na gauna ya, cakava vakataki iko na kemu. Dua na turaga ni Vanua Levu, sega, nomu tukuna qori na gunu yaqona. Io. E leqa tiko dua na matana. Sa leqa tiko dua na matana. Qai dau sivi na nona gunu yaqona. Musurutu na yavana. Sega ni sa vaya, ni sa leqa tu dua na matana, me bau koa mada ga ni gunu yaqona vakasivi, e? Io. O koya qai kana. Sega, nomu tukuna na kana qori na bogi. Kana rice dal. Kila mo vakamurimuri ke na via lutu sobu lailai. Koya me dabe, mo dabe, mo dabeca na nomu temu. Kila, mo dabe. Nomu dabeca na peleti raisi. Sega, mo dabeca na nomu temu. Koya dabe vaya. Kila, vaka mo tekiduru. Io, mo dabeca na nomu temu. Sa qai kana o koya. Dua ga na matana e rai tiko. Sa qai tekivu o koya vaka na raisi. Ga na mate i vava na tako. Mate i vava me mate na lagi. Dua. Mate ni mada, sa mate ni mada, e abeni mai. Sa cava na nodratou sa qai mai. Raisi. Sevuni, raisi. Ia. Oti ya. Vaka ga kani tu dua na sui bulumakau. Io. Kena karua sa vaqara o koya e vei na veleti. Io. E vei na vanua tiko kina dal. Io, e vei tiko kina dal. So na gauna toka mai na free flow. Sa rai mo nodratou na, ni sa rogo tiko na ka na flow. Ia ko ila, na dal e tiko la qori matamu. Na gunu yaqona. Ka sa dua na matana. Ni sa da leqa tu na matada. E sivi na gunu yaqona. Qai mateni, ni sa na leqa kece ga na ka. E? Ka ca, cokocoko tu ga, coka dua na slippers. Kemuni na sevuni, sa vaqara tiko na dal, sa qai tiko na flow ni. A qai na flow. Rag, ka cava soti. Ia ko ila. Ia ko ila. Na bowl dal e toka la qori matamu. I vei? Qo sa cala. Baleta na cava, ni dua tu ga na matana. Na gunu yaqona vakasivia. O tinani gone, sega ni via kila ni leqa na matana se cava. Qaravi iko ni keri. Dabe vaka se cava. E? Ko gone vei keda na tagane, kune, kune cokocoko tiko vakaleleka, ca coka tale dua na ka. Sega, ouch. I ke bale, iko ni dau gunu yaqona ni bogi levu, ke o cei ni vale dua se rua, iko dau vakayadra tiko na dau na tale me caka mai na kemu. Sega, io. O ga qori keirau duidui kina. Au sega ni dau vadrati koya. Au sega ni dau vadrati koya me cakava na kequ. Io. Io. Au vadrati koya ga na noqu via vadrati koya. Oi, na cava o via vadrati koya kina? Na noqu via vadrati. Ni sa moce lutu tu, kei na gone. E na so ni taro. Na noqu via vadrati koya tale, ni sa via lagata na qaqa ni nona taumeke mai daku. Io. Na yaca ni qaqa ni meke ya, dua na ka sa tiko e loma. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Na Viti FM, na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers.